Büyükşehir Ticaret Odası konferans salonunda basın mensupları ile bir araya gelen Başkan Harun Karacan, Büyükşehir Belediyesi Başkan adaylığı, fuar alanı, kültür başkenti ve projeleri hakkında bilgi verdi. İnanın ben de bunu basından takip ediyorum. Yani bir gün aday oluyor, bir gün olmuyor, bir gün başka yer oluyor, bir gün ertesi gün olmuyorum. Ben de sizin gibi basından takip ediyorum. En son dün gece adaylığımı açıklıyordum, siz de biliyorsunuz. Yani o yüzden ben de akıbetimi bilmiyorum. Yani şu anda Ticaret Odası Başkanıyım. Şu anda Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Almış olduğum sorumluluklar var. Burada olduğum müddetçe o sorumlulukların en iyi şekilde yerine getirmek için gayret ediyorum. Size bir davet geldi mi başkanım? Ben, Size bir davet geldi mi AK Parti'den? Davet geldi mi diyor. Ben şu anda Ticaret Odası Başkanıyım. Davet gelse zaten benden önce Özdemir Bey, siz daha iyi duyarsınız. Vallahi ben sizden duyuyorum çoğu şeyi. İnanın çoğu şeyi sizden duyuyorum, siz daha iyisini duyarsınız. Ben bir çay alabilir miyim? Evet. Sizin gönlünüzden geçiyor mu başkanım bir adaylık? Nasıl Mustafa Bey? Sizin gönlünüzden böyle bir şey geçiyor mu başkan adaylığı? Mustafa Bey, şöyle söyleyeyim. Bu şehre hizmet etmek güzel. Bu şehrin ticaret odası olsun, sanayi odası olsun, Kızılay olsun, Yeşilay olsun, hangi birim olursa olsun. Mühim olan şehrine hizmet etmelidir. Bugün siz de Eskişehir'e hizmet ediyorsunuz. Bugün Eskişehir'in kalkınması için Deniz Bey de uğraşıyor. Bugün Eskişehir'in kalkınması için Saadet Hanım da gayret ediyor. Bugün Cihan Bey de uğraşıyor. İşte Tuğçe Mertler de uğraşıyor. Herkes Eskişehir'in kalkınması için uğraşıyor. Bu değişik makamlarda olabilir. Makamın hiç önemi yok. Mühim olan Eskişehir için gayret sarf ediliyor mu? Mühim olan Eskişehir için, Eskişehir'in bayrağını, Eskişehir'de ve dışarı yerlerde uğraşabiliyor musun? Mühim olan buranın ihracatı için çalışabiliyor musun? Mühim olan buranın Eskişehir'e artı değer yaratabiliyor musun? Biz buna bakıyoruz. Bakan mevki hiç önemli değil. Ama insanın tabii ki böyle yerlere yapıştırılması güzel. Hoş da niçin? Demek ki sen bu hizmeti vermişsin ki halkın gönlünde, Eskişehirli'nin gönlünde, tüccarın gönlünde, sanayicinin gönlünde bu dillendiriliyor. Doların artışı, şunu söylemek istiyorum. Dünya siyasetinden ilgili. Ekonomi, dünya siyasetinin sadece bir parçası, bir enstrümanı. Dünyadaki siyaset üzerine gidiyor bunlar. Ekonomide doların artışı da sadece dünya siyasetinin, işte dünya siyasetinde oluşan dengelerin sadece bir parçası. Özellikle bazı sektörlere destek verilmesi, şehirlerin özel olarak artması gereken sektörleri vardır. Her şehrin kendine göre sektörleri vardır. Buralarda da özel sektörler, özel teşvikler gerektiriyor. Hepimizin bildiği gibi Türk Dünyası Kültür Başkenti olduktan sonraki süreçte siz bunları bizden daha iyi yaşadınız. Kiminiz eleştirdi, kiminiz övdü, kiminiz değişik bir şekilde Türk dünyasından ilgili olumlu veya olumsuz cümleleri hepiniz sarf ettiniz. Yazılarınızı aldınız. Benim her zaman ilk günden beri söylediğim şu vardı. Eğer Türk Dünyası Kültür Başkentliliği, biz bunu sizler olarak, içinizden hepimiz olarak, herkes içinde hissederse bu Türk Dünyası Kültür Başkentliğinde Eskişehir artıyı yakalar. Ben bunu söyledim. 24. madde kapsamına göre tahsisle alınmış. Bak o kadar bunu benimsedim. Tahsisle alınan yere de kanunen bir şekilde ticari, gelir getirici bir iş yapamıyorsun sevgili dostlar. Ne yapacağız? Bakın müsaade edin. Biz bunun bakın değişmesi için Sayın Bakan Bey'le daha görüşüldü. Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne 4 yıldır gayretimiz bunun için. Acaba hiç kimseyi kırmayalım, hiç kimseye en ufak bir şey demeyelim, yine demiyoruz. Yine demiyoruz. Allah nasip ederse, bunun değişmesi mümkün değil. Bunu söyleyeyim. Eskişehir'e fuar alanı lazım mı? Evet, sizin de belirttiğiniz gibi lazım.
Olması gerekiyor mu? Olması gerekiyor. İnşallah biz de Eskişehir'i düşündüğümüz için, Eskişehir'in sanayisinin ve ticaretinin gelişimini istediğimiz için Eskişehir'i seven birisi olarak arkadaşlarımızla beraber bundan ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bunları ileriki günlerde sizleri çağırıp tekrar davet edip bunları sizden paylaşacağız inşallah. Hangi yoldan, ne şekilde yapılacak, nasıl yapacağımızı da sizlere bunları aktaracağız. Çalışmalarımızda inşallah en kısa zamanda bitip, yani böyle uzun falan değil, en kısa zamanda. Bu 2 hafta olur, 3 hafta olur, 1 ay olur, 1,5 ay olur, 2 ay olur ama en kısa zamanda. Yani 1-2 ayın içerisinde bunları sizden paylaşmayı arzuluyoruz. Yani bir şey olmadan şunu söyleyeyim, iş hazırlanmadan benim sizlerden böyle bir paylaşmam söz konusu olamaz. İnşallah size güzel haberleri, güzel müjdeyi veririz diye düşünüyorum. Bir de Seyit Gazi yolunda bir arazisi var Eto'nun. Orası küçük mü yoksa... Seyit Gazi yolundaki arazimiz, şunu da aktarayım sizlere. Kaç yılında alındıyız? 1994 yılında o yıllarda alınmış Mustafa Önder Bey de o zaman da görev yapan bir arkadaşımız. Biz buraya geldiğimiz zaman şunu yapmak istedik. Yaşam merkezi yapmak istedik. Eskişehir Ticaret Odası üyelerinin bugün insanoğlu bunu Cenab-ı Hak bilir. Kimse bilemez. Bugün durumu iyi olur. Yarın olmayabilir. Yarın kimin ne olacağını ben de dahil. Sadece Allah bilir. Yarın işi bozulan arkadaşlarımız olabilir. Durumu olmayan arkadaşlarımız olabilir. Ticaretten ayrılabilir. Onun için projeyi hazırlayıp, yani onu da keşke onu da çıkarsaydık. O da var elimizde. Biz proje yaptık. 65 kişilik falandı. Özel yaşam merkezi. O da faaliyete geçecek önümüzdeki Hayır. zamanlarda. Projesini yaptık. Tamam, işte, Fakat proje olarak. Büyükşehir'den kabul edildi. İnşallah önümüzdeki dönemlerde bu projemiz de kabul olursa ben Şeyi buraya niye kabul etmiyorsa, efendim, niye kabul etmiyor? Bu alan da bu tahsis değil. efendim, hayır, bu alan tahsis değil. O alan kendimizin mülkümüz. İmar planları yokmuş. Biliyorsunuz imar planları olmadığı için biz imar planı yapılmasını istedik. Maalesef imar planlarına ilgili bir çalışma yapılmadı. Biz inşallah oraya da bu dönemde tamamen kendini rehabilite edebilecek, kendini geliştirebilecek, tamamen rahatlığı, evlatları bakmayan da dahil, çocuğu bakmayan, evlatı bakmayan veya kimsesi kalmayan ticaret odası erbaplarının yaşam merkezi haline döndürmeyi düşünüyoruz. Oranın alanı ne kadar? Orası 35 bölüm sadece. Evet. Teşekkür ederim. Evet Abdullah Bey. Başkanım ben söylüyorum da herhalde fuar alanı yangın fuar alanı diyorum. Böyle bir yangın çıkar falan diye verilmemiş. Efendim? Büyükşehir tarafından Dedi. yangın falan çıkar diye herhalde tarafından. Hayır, hayır. Ormanlık. Hayır, bizden alakası yok. O değil. Şimdi- Başka yeridir o. Fuar alanıyla ilgili de bazı eleştiriler var. Ben okumuştum bazı şeyler. İklim var. Şimdi fuar alanı yılda bir defa kullanılacak. Onun dışında başka faaliyet olacak mı? Yani Tabii. orada atıl mı kalacak mı? Kongre Yani yıl boyu canlı kalacak mı? Orası yoksa yıldan yıla sadece fuar alanı. kalması için elimizden Yani canlı geleni olursa gayret tabii edeceğiz. daha verimli olur. Artı sadece fuar alanı da değil, kongre merkezi gibi düşünüyoruz.